bi yate ase, engine ekta wala tu yate ase, aro duita tu etu la piche te ase. So hey guys, welcome back to another video. Aro aji tu moi Assam ja ase, to Assam la vlog kina first time banai ase, apni khan bi sai thaki. Kali, porsun Sunday ase, to Sunday Dimapur ride te ulabo naparo, to Assam jai ase, to Assam la content te vlog banai dibo koina banabole ase, to sai thakibi. To guys, moi etia ulai jaise ghor pra, aro etia toh moi Purana Bazar punchi ase, Purana Bazar police point. Tate pra toh left jai jabo supermarket side te. Sabi, etu ase supermarket bridge. Aro etu pra sida rail gate ulai jabo. Etu ase supermarket. Aro aji tu bishi gorom dia ase. To etia moi etu rail gate punchise, rail gate sabi, bitor te jabo. Etu ase Dimapur station. Etia scooty park kuri lobo etia. To etia ase, ticket katibole ase. To ticket bi kati loise, ulabo etia, tate jaina rukhibo train karne. Train tu 4 baji kiman te ase. To etia bishi deri bi nai, time hobole ase. To etia rukhi ase. To train ekta ahishe, etu tu hoile bi moi jabo la tu nohoi, etu tate ulta direction te jai ase. Etu tu dusra jaga te jabo la ase. Aro sabi, bishi rush ase aji tu. Aji nohoi na Assam ja la train tu bishi hola tu rush hi thake, kiman jana tok tu moi. To wait kuri ase train ke. To finally train ahi ase. Sabi, etu ase, etu te jabole ase, etu train te. Etu ase. Etia ahina punchise etu train. Aro rush bishi ase hoile aji toh. Sabi, bitor te uthise, jaga bi nai, eman rush ase, aro tate jhagara hua ase, kile hua ase koile, etu jaga te chor ekta para pocket maribole bisar thakise, to etu para olop jhagara hua ase. Apni khan bi hoshiar thakibi, careful para jabi, kunba jaga te jabole ase koile train te toh bishi risk ase. To etia ase police para dhuri loise etu ke, chor ke. To etia sabi, ulabole hua ase. To ulai jaise etia, aro bitor la sabi olop enia type te eman rush ase. Aro bahar la view sabi. Etia Diphu punchise, Diphu te rukhi ase. Ena kurina ulai jabole ase etia aro. To Diphu para bi move kurise, ulai ase. Moi jabo la tu 5-6 hours la rasta ase. Bahar la view olop ena type te ase, sabi. Andhara hobole hua ase. Evening hoi jaise. Bahar la view bishi bhal ase. To guys, etia moi yate etu train tu rokai ase yate Lumding te. Aru etu bi ekta dangor junction ekta ase, station. Lumding koina ase station la nam tu. Olop deri te rukha bo, ena kurina olabole ase aro. To etia ulai jai ase, Lumding para ulai jaise, jai ase, aro sabi evening la view tu bishi bhal ase view. Aro apni khan ke ekta kobole mon jai tu, apni khan bahar jabole ase koile tu train para ticket bhara tok tu seat booking kuri lobi, ena hoile apni khan aram para jabole paribo, nohole tu bishi diktar ase. Moi gom pai ase etia. Etu karne apni khan ke bi ena hudibole mon nai, etu para apni khan bhara tok tu ek din age para ticket booking kuri lobi. Moi time thaka nai, taratari ulaise, etu para kuribo karne. Aro etia sabi andhara hoi jaise. Bhal para bi eku nadikha ase. Aro bitor la view tu enia type te ase sabi. Eman kena ko rush ase. To finally yate Safarmukh Junction te station te rukise. Moi nami jaise etu jaga te, yate para train loina aro olabole ase dusra train para. To guys, moi etia punchise Safarmukh, aro etu tu etia namise yate, yate para aro ekta train change kuribole ase. Ena kurina moi tu moi la kote jabole ase tate punchibo, ena kurina ticket katise aro train tu 8:20 ena te ahibo koise, to etu para rukhi ase yate station te. Aro etu station bi bishi dangor station ekta ase. Yate para train kiman bi kote para bi ahile bi yate para crossing hoi. Etu station tu tate etu station te rukhi nai jai kote kote para ahile bi. To guys, etia morning 4 baji howa ase, aro aji Sunday la din ase, aro moi etia ulai ase Dimapur karne ulabo hoile etia para first Safarmukh te jabo lagibo, aro jaina ticket sicket kati na bohibo. To etu ase bitor la, morning morning ase, pura khali ase train. Sabi. Guys, utu din rati te tu bishi rati hoi jabo para, moi bishi tired hoi jabo para, aro ena kurina vlog tu banai nai. Aro etia aji morning 4 baji uthi kena moi kote jaise tate para station para ulaise. Ena kurina etia time hoi ase 6:40, aro moi ghuri kena etu last time rati te moi Safarmukh ahise na, etu jaga te aro same ahise. Ena kurina etu station te rukhi ase, ena kurina 9 kiman te Dimapur la train ahibole ase, to etu para bishi time ase, rukhi thakibole ulai ase yate olop, 2 ghonta nishina tu rukhibo, 2 ghonta upor te. Aro ekdum etu side te bi pani thik para gire, moi aha din para tu pani giri ase. Etia olop stop hoise, age te bi eman pani giri thakise. To jabo etia station phale wapas ghurai na. To station to sabi age te ase. Moi ene olop berai na etia phale ahala ase. Aro etu station te train la engine tinta ek side te rakhi na ase. Moi dikhabo etu bi. Aro etia olop olop pani gira start hoi ase aro. To To sabi yate ase, engine ekta wala tu yate ase, aro duita tu etu la piche te ase. Yate olop kina kobo, bohibole ase, to breakfast khan bi kuri lobo etu para. Ena kurina train ke rukhibo. Ticket katibo jaisile, etia tu time bishi ase, to ene rukhibo ase, to olop thaki na ticket katibole ase. Etu ase second tu. Aro etu station sai, utu din rati te bhal para tu dikha nai, aji morning te sabi. Aro aji tu Sunday ase. Moi aisile Friday te. Etu ase third wala engine. Etu la morning tu bishi bhal ase. Chira khan bi eman bishi ase etu phale. Bhabna kurisile tinta ekla ase naki, hoilebi saisile etu bi aro eman bishi ase. Etu bi ase charta pasta upor te ase. Bishi ase engine sabi. Etu station bi bishi dangor ekta ase. Kote la train ahile bi etu tu ene rukhi rukhi na ase. Aro apni khan ke moi last time bi koise, etu la station la naam tu Safarmukh, Safarmukh ena ase etu la station la naam tu. Etia moi Guwahati la train te ahisile, to etu tu ulai jaise ena kurina. Etia Dimapur ja la train rukhibo. To upor para sabi ena view ase Safarmukh station la. Aro train bi ahina ase ekta etia. Sabi tate khara ase, ekta nohoina duita ahina ase. Upor para bi dikhai dibo koina ekbar utha la. To etia ahi jaise, moi kote, kuntu te Dimapur jabole ase, etu la train tu ahi jaise etia. Aro 9 kiman hoi ase etia. To ulai jaise aro bahar la view sabi ena type te ase. Kheti kheti ase olop. Bishi bhal ase view tu. To guys, etia punjise aro aji ghuri na etu Hojai koa tu Hojai te punjise etia. Ena kurina next tu aro Lumding jabo. Last time apni khan ke koa tu tate punjibole ase. So etu ase Lumding station. Etu bi sob train etu station para tu ki hoile bi etu bi crossing kure ena ase. Sabi etu te bi engine khan bishi ase. Etu ase Lumding sabi. Aro apni khan etu pipe dikhi ase na, niche te train la osor te etu red, yellow, green ena post te, etu khan para tu train te pani fill kuri naki pipe dali na pani di dia la dikhi. Train ki ki ahile bi etu jaga te rukhi na etu kuri sabi, bitor te pipe dise ena kurina pani dibo tate. Aro etu sabi ekta toy la train, dangor la toy train bi ase, hoile bi dikhabole time nai, moi etu dikhabo jaile toh train ulai jabo. Chutu mutu ekta yate sabi, aro alag bi ase. Sabi aro guys, yate train crossing hobole ase naki, etu para eman deri hoise, yate rokhai ase. Najane ki karne train crossing hobole ase naki, moi bhabna toh. To guys, finally Dimapur punchise aro ekbar 2 din piche te. Aro sabi eman rush ase aji toh Sunday hoile bi. Aro etia timing ase 12 kiman hoi ase etia. To etia Dimapur toh punchise aro aji la vlog toh yate para khotom kuribo. Apni khan bhal lagile toh morom para olop support dibi, like kuribi, subscribe kuribi aro share kuribi parile morom para. Aro last tak video sa karne bishi thanks. To Dimapur la station toh olop ena ase aro sabi toh khotom kuribo yate para, bye bye.